Ain goijjé dé, ummotor asanolla buli, ummotor asani saiyóre. Toi endilla hono dhor sára, zor sára, sófor sára, mani endilla joma baina salatain goijjé Modinar moidde hoór. Toi hádis ibá ekká añáráre tuli dóri ekká boyan gorí buli acá. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñrar uggwá ustad ya beci cúndor sual loi házir óiye. Jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor khulasa óiye de, jam'u baina salatain. Yáni duiyán nomazore joma goríyore foron, soforot, gaire soforot. Yáni bas kiya uggwá hádis loiyóre istidlal gore, Ibne Abbas radiyallahu ta'ala anhumar hádis. Oja sára, biyaram sára, zor sára, sofor sára, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duiyán nomazore joma gorí, Zuhur udde Asor, Mogorib udde Esha, engori foijjé de yián sabet. Toi hádisor dara yián ki sóhi náki gaire sóhi? Ar baz bái ende soforor mazé duiyán nomazore joma gorí foron yiánore inkare. Zodi inkar edde óile hádis corif inore inkar lazem no enne. E surotor mazé ze tará hádisor inkar fa za, itarar munkirin hádis en hoó zaibo né, náki no zaibo? Toi añí añár ustador sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár muhtarama sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan nomaz mocru oktor uore fora foribo. Fañs okto nomaz foroz, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummotor uore forde ain. Honikkiya nomazore mutaammid inkaille ite din Islamottú neli zaibo goi. Ar fañs okto nomaz in hotunot hotunot foribo, yiáno hádisor dara sabet. Kintu báiyor sualor mazé yián nai de etolla beci lamba ói zaibo de. Añí fozoror nomaz hotunot fore, zuhuror nomaz hotunot foribo, hotun óite hotun, asaror nomaz hotun óite hotun, endilla, mogoribor nomaz hotun óite hotun, ecaror nomaz hotun óite hotun, sóhi hádisor dara sabet. Abar nomaz kengori foribo, yiáno sóhi hádisor dara sabet. Jibril Amine Rosul sallallahu alaihi wasallamore nomaz kengori foribo, yáni tokbiratul ehram bañdiyore, tar bade Allahu Akbar tíyaiyore ki foribo, Suratul Fatiha, tar bade de asé sura milaibo, tar bade de asé rukut zaibo, rukut mazé ki foribo, endilla rukuttu uri sóid, yáni in bekkín Jibril Amine nomaz kengori foraibo, yián Rosul sallallahu alaihi wasallam deháiye, sóhi hádisor dara sabet. Añí ejmali hoiddé, inolla mustakil mustakil fatawa dei, etolla buli ore añí apna zagar mazé fatawa in diya giyé. Bái ende sual goijjé, fatawa in diya giyé, kintu ehón sailor sualor mazé yián nai de, edafa goittam no saidde. Ine ejmali mukaddama háside hoiddé. Endilla nomazore oktor uore foron, yián foroz, yián mocru, coriyotor torfottún. Hoto onottú dolil asé na ze yián nomaz oktor uore fora foribo de yián? Na. Allah subhanahu wa ta'ala Suratun Nisar 103 nombor ayator mazé formaiye, قوله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ayat wadih. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Thaimor uore foroz. كتب الله عليكم, zodi hoó de óile فرض الله عليكم. Katabar maana, yáni maze maze forozor maana, amoror maana, endilla aiyé. Tóile kitabun mawquta mani oktor uore foroz. Nomaz muminor uore, halas. Tóile nomazor mocru foroz, thaimor uore fora foribo. Thaimor bar goille nomaz foille nomaz sóhi no óibo. Yián kiyólla hoilam de, ehón hono ojaye diyan nomazore ekku motta joma gori foron, yián Rosul sallallahu alaihi wasallamottu sabet asé ki nai? Zodi táile, Ar e ayat ibá loi, ó hádis loi taaruz fori zargói, nomaz thaimor uore foitto hoór. Eçé hoótte hoódde ki, duiyán nomazoré ekkuare joma goillé, e surotor mazé tuñí thaimor uore hoótte foilla, eénten sualat bicí foida no ónne ya. Étolla gorí óre añí hotágan zikir goillám de mukoddama hásiyete. Añár bái hoódde, dui októ nomaz, dui októ nomaz joma gorí óre foron, zibáre jamu bainas salatain buli hoó. Tóile duno októr nomazoré joma gorí foron, soforot, motorot, hóufot, yáni dhor óile, yáto zor óile, yáto biyaram óile, yáto soforot gile, hono wajah di lil illa, hono sababe, minal asbab. Rosul sallallahu alaihi wasallamottún sahih hádisor dara sabet, dui októr nomazoré ek októ gorí foijjé dé eçé. Te ente bas kiyá hoódde ki ayat ibá loi ki ói zargói, mukhalif ói zargói. Leháza ayatoré torjih diya foribó hádisor uottún. Kaida asé de fukaha keram ókkole hoódde ki, zodi hádis udda Kuran loi taaruz óile, Kuran Córiforé torjih diya za, "Innas salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Te hádis loi taaruz ói deri, te Kuranor uore amol gora foribó. Kéyal goijjó né ki hoiyé, ó báiyain ókkol? Añí onoráre cúndor gorí buzái di cán. Onorá han bóri fúinno. Kuran udda hádis loi hono ektelaf nái. Hono kisimma taaruz nái. Zar bútore andíra asé, zulma asé, yáni andári asé, jehalot asé, zar bútore elomor nur nái, íte gom gorí mosala yíanoré bála gorí no buzé, no saáiyo. Ba yáto buzíleo gom gorí no saá. Eçé hodún, tar baade andí taklid asé, andí taklid. Taklid a'ma. Buijjó né hotá? Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hawala de, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi mosala inottún kuso mail dóre. Buijjó né hotá? Endilla Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir muttabi'inor bútore hodún ulama ókkole hoiyé hotá yián. Ikká torof nozor gorí óre hodé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoiyé de no né. Tuaito saite gile Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi no hoó hotá yián. Íbar bahás muttabi'in ókkole hoiyé de. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi miskin. Bekkúne tuáñra íbar mikká nisbot gorór. Óde en goijjé, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik. En gorí ká tuáñra kiyá wa, yáni Imam sáfore tuáñra en gorí dase elzam dór kene, iye nahok. Otoso hádis udda Kuranor mabainor mazé ek fura udda taaruz nái. Hodé endilla taaruz asé né giya, hádis córif mazé asé né ki taaruz nái de endilla? Hotá gom gorí han bóri kéyal goró hotá yián. Ó báiyain ókkol. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء. قال: فقلت: ما حمله على ذلك؟ قال: فقال: أراد ألا يحرج أمته. Hádis córif, ibá Nasai córifor mazé, Abu Dawud córifot asé, tar baade hádis ibá sahih, ibár mazé hono kismor gubar nái. Hozrot Muaz bin Jabal radiyallahu taala anhu ttu rowayat, tañí formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame gozuwaye Tobukor mazé Zuhur udda Asaror mabainot, endilla Mogorib udda Ecáror mabainor mazé jama baina salatayn goijjé, en hoór cáhadat dedde hone, Hozrot Muaz bin Jabal radiyallahu taala anhu sahabi. Toi tañí hoódde, فقلت: ما حمله على ذلك؟ Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla kiyá goijjé? قال: فقال: أراد ألا يحرج أمته. Ummotor uore ihraj no fan, taklif no fan, hoctho no fan. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam goijjé de. Hádis sahih. Ehón kissú báiyain de hoódde hodin jihad olla buli hoóre hás hádis ibá. Iín jihad olla hás de, toi tuñí jihador hádis ibáre soforor mazé aní oinno oinno adi soforot giyé dóro, hono wajá aiyé, iín loi dase tuñí kiyas gorí no faribá, hádis ibá jihad olla hás. Hozrot Muaz bin Jabal radiyallahu taala anhu hoódde ki, yani في غزوة تبوك en hoór. Toi tuñí jihador hádis uggwá dase soforor mazé kiyólla aníba? Bas giyá hoódde yá. Ó báiyain ókkol, hádis ar uggwá lom. Iín añí kiyólla buli hoóidde hotá, onorár eskalat iín Ki ói zaibo ken? Rofa dofa óiban. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا مطر. في حديث وكيع قال: قلت لابن عباس: لم فعل ذلك؟ قال: كي لا يحرج أمته. وفي حديث أبي معاوية، Kéyal goijjó né? قيل لابن عباس: ما أراد إلى ذلك؟ قال: أراد أن لا يحرج أمته. Sahabi ókkol hondilla amana soóya. Uggúa ibarotor mazé ekkán gorí bec kom óiye de yían uddá louthai diya. Kiyólla mofhum eddoilla kintu ibarotor mazé bec kom óiye diya. كي لا، كي لا، أن لا, saiya. Mane eddoilla no, كي لا، أن لا. Kintu yíanor uddá asé, hóde yani Muawiyar rowayotor mazé endilla aiccí, Wakir rowayotor mazé endilla aiccí, yían uddá zahir gorí diya. Hádis córif ibár mazé wadeh, hóde Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhumar hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam hono cahadot de, Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, jalilul qadar, mufassir, sahabi, muhaddis, faqih. Zedún title diba do, endilla hon jalilul qadar sahabi, عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين ما أنا عليه وأصحابي. Jalilul qadar sahabi, tañí cahadot de, hóde جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر. Hono zottora cíde no, hono dhor nai, hono biyaramor wajah no, hono wajah sára, zuhuror nomaz udda asaror nomaz, duní oktore milaiyóre foijje, endilla mogorib udda ecárore duní okto milaiyóre foijje. Hono cahadot de Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhumar hádis. Ó de mashayikh, tóile fusár loi radde hóde endilla foijje hóde أن لا يحرج أمته, ummotolla toklif no fan. Ítarar asanilla buli óre. Ar uggwá hádis. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ثمانيا جميعا وسبعا جميعا. قلت: يا أبا شعثة، أظنه أخر الظهر وعجل العصر، وأخر المغرب وعجل العشاء. قال: وأنا أظن ذلك. Ibá Ibne Abbas rodiyallahu taala anhumar rowayat. Hóde añí Rosul sallallahu alaihi wasallamor fisé nomaz foijjí hoódde. Hóde, yani, ثمانيا جميعا وسبعا جميعا mani zuhuror nomazore deri gorí, asaror nomazore ekkán agor gorí re. Endilla mogoribor nomazore ekkán agor deri gorí, ecar nomazore ekkán agor age gorí ore, baina salatain goijjé, hóde añí Rosul sallallahu alaihi wasallame, añí Rosul sallallahu alaihi wasallamor fisé keén goijjé nomaz foijjí. Hone hoódde Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma. Tayyib. Emotta e ahadis inor dara ki sabit or? Rosul sallallahu alaihi wasallame jihador mazé yó baina salatain foijjé, jama baina salatain. Endilla hono zottor óile yó, hono dhor óile yó, hono biyaram tiyaram óile masalan, oba biyaram óile dhoro, engorí kullum kulam mosjidor mazé zai no farer, ítara duní okto milaiyóre foijjé. Hono wajá yó jama baina salatain goijjé, hono wajá sára yó goijjé de hotá yián hadisor dara sabit. Tóile emotta Kuran Corifor mazé hoódde ki, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Tóile hono wajá sára, illat sára, zodi jama baina salatain jaiz ódde óile, tóile ayat ibá loi bilkul taaruz ói zargói. Hono wajá loi zodi ódde óile, hadisor mazé asé ódde óile, Rosul sallallahu alaihi wasallam foijjé de óile, naam, manlam. Kintu wajá sára keéngorí foribo? Ó murubbi ókkol, juwab gom gorí bála gorí lo. Ek nombor juwab, aimma ókkol bekkún, yani ahale elom, bekkún ettefak, e ciz yiánor mazé, endilla wajá sára, yani wajá ók, ba, jama baina salatain goijjé de yián hóde jamaye suri, jamaye hakiki no. Jamaye suri, jamaye hakiki no. Kéyal goijjó né? Ibne Kathir rahmatullahi alai, Imam Nawawi wa gairuhum, hás gorí Ibne Kathiror hawala de, tañí tafsiror mazé e hotágan zikir goijjé de, هذا جمع صوري، جمع صوري، وليس حقيقيا. وهذا رواه النسائي في هذه القصة، ذكر أن الواقع أنه أخر الظهر إلى آخر وقتها أو وقدم العصر في أول وقتها، وأخر المغرب في آخر وقتها، وقدم العشاء في أول وقتها. هذا هو الجمع الذي وقع منه من غير خوف ولا مطر. قال هو جمع صوري. Hone hoódde? Imam Ibne Kasir rahmatullah alaih. وليس جمعا حقيقيا، ولكن في رواية الصحيحين ما فيها هذا التفسير. Ó báiyain ókkol, onorá ehón buijjó né yá mosala? Yián zodi jama suri zodi hoódde óile, jama hakiki zodi no hoile, te mot ayat loi taaruz hondi forir? Ayat loi eshkal hondi forir? Añí onoráre arekká muúmikká zaiyóre añára Rohingya zubane bála gorí buzí fán, añí onoráre totbik dir ayat loi, hádis loiyóre. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añáráre akól diyé, añára demak loiyóre keéngorí de solidde. Háiwan goru sólor dhikká honó, ítarattú demak nái, akól nái, ketter háiyóre dhoóñror. Buijjó né hotá? Taráre zobe tobe goríyóre añára há felair, eén teén Allaye hálal goijjé. Añára akól asé diyé, añáráre Allaye akól diyé. Muúmin ókkolé ek muúmin arek muúminore kotol gorór modde jaiyes nái. Goru sólore añára zobe gorí faridde no né, hálal januarore zobe gorí háidde no né. Kintu muúminore honikka zodi kotol goillé ek kotara louwor, ek kotara kúnor fúça muúminor hoódde agla minal kaabain udda hoór. Endilla insán zati añáráre Allaye demak diyé, añára demak loiyóre solidde. Añára ekkána goi demak di, cisiyan. Jama baina salatain loiyóre ayat zibá asé, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ibá loiyóre ek fúça to taaruz nái. Hóde ustad one endilla hotá keén hoila? Keén taaruz nái? Añára dekí de taaruz. Taaruz nái de, onorá gom gorí buzó. So, hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, sóhi hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam e jama baina salatain goijjé. Endilla Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhumar hádis, bela khaufin wala matar. Ei hádis inor mazé jama baina salatain goijjé de dekílam ze, one foilla de fúinlam ze ustad, abar hoódde ki hádis udda Kuran loi taaruz no. Al jawab. Ede hádisor mazé ki hoiyé? Akhara zuhra wa ajjala al asr. Yáni zuhuror thaim ziyántu goillé yíantu óite zuhuror thaim ahéri foijjonto thaim hoddúr? 5 minit, 10 minit, 15 minit, 20 minit. Iín añí aste aste hoití gele gom gorí buzó fán. Ibá mosafa, wokto ibá towila. Ziyántu bel dheikké yíantu óite asóror nomaz gole foijjonto. Yían de asé ki re? Hom mazé 1 gónta, 1.5 gónta foijjonto thaim ibá zuhuror. Rosul sallallahu alaihi wasallame zuhurore ahéri woktor mazé foijjé de. Endilla asórore awwali woktor mazé foijjé. Dunú nomazore joma gorí foijjé de. Tóile asóror, yáni woktor age hoñtté foril, zuhuror abba wokto giyói de hotá hoñtté buzila. Zuhurore takhir gorí, asórore tokdim gorí, diniyan milaiyóre ek woktot foijjé de. Tóile zuhurore zuhuror thaimot foijjé, asórore asóror thaimot foijjé. Zuhuror nomaz ahéri thaimot foijjé, asórore awwali thaimor mazé foijjé. Tóile Kuran udda hádisor mazé taaruz hontí ói? Endilla mogoribor nomazó. Mogoribor nomazor ziyántu mogorib cúru ó, bel goillé yíantu óite loiyóre, yáni tagib cófak buli hoó, cófak. Bel goli giyóre yían uggwá fohór táke. Fosíntun lokir goríyore, íba gole foijjonto, íba gaib ói foijjonto mogoribor nomazor thaim. Takriban adá gónta, 1 gónta foijjonto táke. Bel goillé de yíantu óite loiyóre. Tóile mogoribor nomazor ekkána goi deri goijjé. Ecáror nomazor ekkána goi age goijjé, yáni mogoribor nomaz thaimor uore ahéri woktor mazé foijjé, ecáror nomaz thaimor uore awwali woktor mazé foijjé. Jama baina salatain. Tóile hádisor kélaf hontí óil? Afuwan, Kuranor kélaf hontí óil? Hádisor kélaf hontí óil? Hádisor mazé thaimor uore foijjé, endilla Kuranor mazé thaimor uore nomaz foitté hoór, woktor uore, woktor uore foijjé. Te tui yíanore engori zate, híndiyore engori hujjaga bazor, gurube gurube. Iín tuáñra, yani, insáfor nozore, elomor nozore, bála gorí, umukor nozore, dema, yani, onorá gom gorí báfi só na, tadkikor nozore. Jama baina salatani ba awwalan jama suri, hakiki no. Dusára lombor mazé íba zuhuroré deri gorí foijjé ahéri woktot, endilla asóroré awwal woktor mazé foijjé. Yani apna apna zuhur zuhuror thaimot foijjé, asóroré asóror thaimot foijjé. Iín goijjé de kiyólla, alla yuhrija ummatahu. Ummotoré ekkán asán gorí dite, hono wajá óiye, hono zor óiye dóro, hono dor óiye, hono wajá óiye, e sabab mazé zodi jama baina salatan gorá foredde óile, onora engori goríba. Mone ki, hone ki soforot giyé. Yajuz, ya ikhwan. Cizan onora inkari no faribá. Hazrot Ibne Abbas roziyallahu taala anhu hadis sahih. Iyanor motolob óilde ki, yani zuhuroré zuhuror thaimot foijjé, kintu ahéri thaimor mazé foijjé de. Asóroré asóror thaimot foijjé, ekkán gorí agottú gorí foijjé de. Tadkik gorona, masalar mazé gom gorí héyal dona, diyan dona, báfa ona. Sunga sun, no Yahudi hotá loire kiya ka gore engori. Hal surot iyanor Imam Abu Hanifa rahmatullah inkar goijjé niki? Sai dehái dose hono zagar mazé. Ini Abu Hanifa rahmatullah hawala dodde sunga sun. Añí acá gorí sari imam ettefak, Ibne Kasir rahmatullah alaihi goijjé de tawjih iyan. Ek nombor juwab óilde ki jama suri, wa laisa hakiki. Dusára nombor óilde ki thaimor uore foijjé nomaz. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ayator hélaf no. Hadisor hélaf no. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab wadeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.